Jadi ma tutu na boru. Sarupa ma hamu dohot edamu. Edamu pe na di Buleleng. Oke, Buleleng. Na boru sai umbulan do turi-turian manang cerita ni na bebelu molo pangidoan. Molo pangidoan nami na boru hasian. Sai tambai ma holongmu tu hami marga Sinaga dohot tu parumaenmon dohot tu edamon. Jadi dohonon nami ma songon nidok ni natua-tua. Di ho laho pinomparmu sian parumaenmon. Sai tumba lalang ma parumaenmon, tumba singkoru, tumba tua, tumba nanang, tumba boru, donganmu sahuta. Sidohononku tu ho, ala dung so martua ho, na andor hatiti ma inna, tu andor hadungka ma togu-togu ni lobu, andor hatiti ma togu-togu ni lobu. Unang ma ho sahat matua, pairing pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Amang parmusik nami. Asa ho hami ulos pansamotan. Baen ma na parmusik.